Hello guys, namkelekile nonke kule channel. Ziyakhala kuloli namhlanje. Guys, uba niyakhumbula kakuhle izolo sikhe sathetha ngololi kuba ubale zonke ii-celebrities akhe alale nazo. Ngoku uMusa Khawula is at work sana, akadlali nengane, uveze ividiyo kaMpumelelo nololi besebhedini. Sorry guys, ngekhe ndikwazi ukunibonisa le vidiyo kaloli noMpumelelo. uMusa Khawula akanamfihlo guys. Uyenza kanjani into yoku-interviewa umntu aphinde ayikhuphe yena loo video or i-information ngaloo mntu? Abantu bayamhleka uloli bathi angasuka kuTiko Modise aye kuMpumelelo. Kaloku uMpumelelo bayamazi uba akanayo nesenti, ngutata wakhe onemali. So lilonke ke guys, uloli uwile bhubha mphantsi. Okubi ke guys, uMusa Mseleku sele ethumele amagqwetha wakhe kuloli for ukwehlisa isithunzi sikanyana wakhe uMpumelelo. Ndizophinde ndinazise ke guys uba uloli uzophuma kanjani kule mishmash azifake kuyo. Please comment, like and subscribe. Enkosi kakhulu, ndiyabulela guys ngokundijoyina. Thank you.